Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкар аэропортэ пуксем самолётъёсты миськыны 2 час кошке. Бӧрысь потэм адямиосты тепловизорен эскеро. Спасательёс ву тудӟонлы дась. Элькунамы дышетсконъёс ортчизы. Валтӥсез — ву тудӟонэ шедем азьысь калыкез поттон. Быдӟым Вормонлы сӥзисько вожвылъяськонлэн финалаз потэмъёс пӧлын Вавож ёросысь Леонид Байков. Сьӧлта ёросысь лулчеберетъя юртлы 100 сюрс манет вуиз быгатонлыкъёсъя «Селтыв» театре лабораторилы луыса. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын ковид вирус вӧлмемен та нуналъёсы утялтӥськон, чылкытаськон ужъёс рос-прос радъямын. Вокзалын нуналаз кӧня ке пол нимысьтыз суретъёсын мисько ваньзы, озьы ик котькуд вагонын. Но, кызьы шуо асьсэос поездын ужасьёс, таӵе утялтӥськон эпидемия дыръя гинэ уг мыны, котьку состав вуэм бере ик. Ижкар аэропортэ пуксем самолётъёсты миськыны 2 час кошке. Дезинфекция ортчытӥське салонын сузяло трапсэ но. Нош самолётысь потэм бере адямиосты эмчиос тепловизорен эскеро. Прибор кинлэсь ке температураезлэсь ӝутскемзэ возьматэ ке, со адямилы соку ик эм кабинетын ватсаса эскеронъёс ортчытоно. Со сяна, аэровокзалын антисептикен ки миськыны тямыс арбериос юнматэмын. Ужамзэ эскериз транспортъя элькун министр Алексей Горбачёв. Солэн верамезъя, матысь дыре элькунмы микробъёсты быдтӥсь лампаос но тепловизоръёс басьтоз. Соосты чугун сюрес вокзалэ интыялозы. Коронавирус сэрен невозвратной шуиськись чугун сюрес билетъёсты 10-тӥ оштолэзёзь берыктыны лэземын. Азьло кассаосын гинэ куто вал ке, али онлайн амалъя но луэ. 18-тӥысен 31-тӥ южтолэзёзь шаербылэн палэназ экскурсиосы мыныны группаосын басьтэм билетъёсты но кассаосы сётыны лэземын. Котькуд билетысь комисси кельтозы, со ог 200 манет. Диспансеризация но эмэскеронъёс огдырлы дугдытэмын. Ӧнерчиос ӵекто вирусъёс вӧлмон дыръя эмъяськонниосы шергес ветлыны. Кылем уйнунал ӵоже коронавируслы шаерамы 135 эскеронъёс ортчытэмын. Эскеронъёс выль вирусэн висисьёсты ӧз шараялэ. Удмуртиын анализъёсты Роспотребнадзорлэн лабораторияз гинэ лэсьто. Тест системаос отын тырмыт. Соин ӵош Россиын нырысьсэ коронавируслы пумит вакцинаез векчи пӧйшуръёслы но эскерыны кутскизы. Соос улсын чакланы кулэ луоз вакциналэсь дозазэ но мугоре лэзён амалъёсты. Коронавирусэн кылдэм югдур сэрен спорт но лулчеберет удысын ужасьёслы выдтыронъя каникулъёс ялӥз Россия премьер Михаил Мишустин. Выдтыронъя служба отсрочка сётыны кулэ налогъёсты но страховой взносъёсты 1-тӥ куартолэзёзь тыроноосыз вылэ. Юрттэт чакламын покчи но шоро-куспо ужбергатон удысъёслы. Озьы таиз толэзьысен ини 3 толэзьлэм отсрочка сётӥсько страховой тыриськонъёслы, арендалы, налоглы но пӧртэм эскеронъёслы. Али уж нуиське Удмуртиысь ужбергатонэз азинтонъя фондысь басьтэм кредитъёсъя тыронэз огдырлы уретон пумысен. Юрттэтлы кулэяськисьёс нокытчы ветлытэк элькунэз азинтонъя корпорацилэн сайтаз куриськон гожтыны быгатозы. Со сяна, ужбергатӥсьёс понна пӧсь герӟет ужаны кутскиз. 22 00 00 номеро телефонъя ужан нуналъёсы жингыртыса сюлмаськытӥсь юанъёс сётыны луэ. Россиысь выльдэм мерлыко палаталэн нырысетӥ пумиськонэз туэ инвожое ортчоз. Отчы Удмуртиысь Александр Евсеев но пыриськоз. Россиысь мерлыко палатае сое та нуналъёсы быръизы. Оске, выль ужан ӧрын паськытгес луонлыкъёс усьтӥськозы. Сэрттоно-пертчоно ужпумъёс ичи ӧвӧл, уноез соос жилищно-коммунальной возёсын герӟаськемын. Али региональный оператор та корка понна, кӧня собственниксы вань, сомында ик жуг-жаг понна тыриськонъёс келя платёжкаосаз. Вот со тоже сыӵе шуг-секыт, со как бы законын гожтэмын, и сое кызьы ке но али сэрттыны-пертчыны выльысь кулэ малпаськыны. Вот мон тоже мукет элькунъёсысь та ужпумез ӝутыса, может, со, потому что не только асьмелэн Удмуртиын вань. Сильды-пудо вордон Удмуртиын ӝог азинске. Берло кык толэзь ӵоже скал уллё 36 процентлы будӥз. Туннэ возёсъёсын силь выжыысь 500-лэсь трос скалъёсты возё. Матысь дыре возёсъёсын кунян ваён вакыт кутскоз, озьыен сильды вордоно пудо уллё но йылоз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство сӥльлы пудо вордон удысэз нимысьтыз азинтыны 2019-тӥ арын кутскиз. Выль удысэз мытыны луонлык сётӥз йӧскалык ӵектос улсын быдэсъяськись грантъёсъя «Агростартап». Та дыре кунлэсь юрттэт басьтэм 19 фермеръёс сюро таза пудоез куайтон ужез нуо ни. Та удысэз азинтонлы 47 миллион 600 сюрс манет висъязы. Нош туэ нырысьсэ коньдон элькун бюджетысь но висъялозы. Со 2,5 миллион манет. Шаерысьтымы ветеринаръёс куазьлэсь шунытскемзэ возьмало. Температура нольлэсь вылӥын юнматскиз ке, соос урмонлы пумит вакцинаос тырыны кутскозы. Элькунмы 650 сюрс доза басьтӥз. Шаермы ар кутсконысен урмонэн черлан куинь учыръёс пусъемын вал: Каракулино, Вавож ёросъёсын но Ижкарын. Тодады вайто, вордосъёслы прививка дунтэк кун клиникаосын пуктыло. Ветеринаръёсты сюлмаськыто калгись пуныос. Катъя соослы но урмонлэсь вакцина лэзьыны кулэ. Нырысь пуныез кутоно, 10 нунал ӵоже приютын карантинын возёно, сузяно, прививка пуктоно но пуны ассэ кышкыттэмлыко возе ке, выльысь эрике лэзёно. Вакцина пыр потэм пуныез пельысьтыз биркаезъя тодманы луоз. Ӧнерчиос калыклы вазисько кузётэм пуныос сярысь интыысь кивалтэ ивортыны курыса. Нош куазь шутэтскон нуналъёсы кезьытскоз. Температура уин 15 градусозь усьыны быгатоз, нош арня кутсконын нуназе 1 градус котырын шуныт луоз. Уйёсы 6–11 градус кезьыт. Сюресъёс вылын йӧвалег луоз, лымы зор усьыны кулэ ӧвӧл. Нош со дыре спасательёс ву тудӟонлы дась. Элькунамы дышетсконъёс ортчизы. Ужрадэн кивалтэ элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Шуръёслэн тужгес но зол ӧръяськон вакытсы оштолэзь шорын кутскоз, сыӵе чакланъёссы экспертъёслэн. Та дыре ваньмыз ас радызъя мынэ, но шуак шунтӥз ке, ву тудӟон вазьгес кутскыны быгатоз. Пунктов, которые будут отрезаны в случае наступления паводка, на территории нашей республики нет. Но когда мы рассматриваем всю зону подтопления, это почти 33 квадратных километра, при самом негативном сценарии в неё попадают 24 населённых пункта. Именно поэтому в отношении каждого из них готовятся превентивные мероприятия. Пётр Фомин верамъя, со гуртъёсын огдыре юрттэт кулэ луиз ке, элькунамы ву кыскись 24 автомобильёс дасямын. Соос минут куспын 100 литр вуэз сюпсё. Юрттэт сётӥсь вань службаос кужмоятэм режиме поттэмын ни, нимысьтыз дышетсконъёсын кусыпъёссэс волято. Валтӥсь ужазы — ву тудӟонэз шедем азьысь калыкез поттонлы. Со понна сюресъёс, транспорт интыос чакламын. Та дыре сыӵе азьын улӥсьёсын валэктон ужъёс радъясько. 40 пӧлысь 28 усто кырӟанъёс быръемын Быдӟым Вормонлы сӥзисько вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетаз. Конкурслэн та люкетэз ортчоз 28-тӥ южтолэзе. Но филармони юртын уз, кырӟанъёсты кылзыны но дунъяны луоз радиоэфирысь. Финалэ потэмъёс пӧлын Вавож ёросысь Леонид Байков но. Лена Слесарева тодматскиз бӧрдӟытӥсь но серекъятӥсь кырӟан гуръёсты кылдытъясь гурт композиторен. Леонид Байковлэн войналы сӥзем кырӟанъёсыз ӧжыт ӧвӧл, но милям телерадиокомпаниянымы лулчеберетъя министерствоен но элькунысьтымы кибашлыослэн юрттэнызы ортчытӥськись вожвылъяськонэ гуртысь композитор кык кырӟанъёссэ ыстӥз: «Орден» но «Огинын ӝопкы тыр». Кырӟанъёсыз ваньмыз сюлме пырымын. Яратӥськом ми Леонид Ивановичлэсь кырӟанъёссэ, музыказэ яратӥськом. Стараемся кырӟаны вот кырӟанъёссэ солэсь, именно солэн музыкаеныз. Мурашкиос ик по коже проходят, сыӵе сюлмыед мон кырӟанъёс. Тыловыл Пельга гуртысь «Инлёль» ансамбль Леонид Байковтэк киостэк ӧй луысал, вера Ольга Логинова. Кырӟанъёс гожтэм сяна, со баянэн но шудэ. «Огинын ӝопкы тыр» кырӟанэз одӥгаз концертын быдэстӥзы ни, кужымзэ шӧдӥзы. Синкылиоссэс ӵушылӥсьёс залын ӧжыт ӧй вал. У нас два самородка, это вот Леонид Иванович Байков и Каратаев Владимир Петрович. Байков, если у нас пишет музыку в основном удмуртская, а Каратаев пишет русскую. Их немного, но зато отдача от них, я считаю, что большая. У Леонида Ивановича целый сборник. Пока что он на сегодняшний день не выпустился ещё, но я думаю, что он в будущем выпустится. Крезьгуръёс гожтыны Леонид Байковез Пётр Поздеев лӧпкытӥз. Егит пияш культпросвет училищеез йылпумъякуз Бахлэсь прелюдизэ, Коняевлэсь вальссэ но карело-финский полькаез шудӥз. Соку ик таланто муртэз синйылтӥз Поздеев, ушъяз. Книжный магазинэ пыри Вавоже татын. Черк вӧзын ик вал книжной магазин, собственно, деревянный. Учко, полкаын лобо лудӟазегъёс. Семон перевозчиколэн «Сяськаос» кылбуретэз, и со отчы пӧрмиз мынам первой кырӟанэ мон шуыны. Туннэ гуртысь композиторлэн 60 пала кырӟанъёсыз люкаськемын ни. Одӥгзэ финалэ потэм мукет 28 кырӟанъёсын ӵош кылыны луоз 28-тӥ южтолэзе. Ӵапак та нуналэ вожвылъяськонлэн йылпумъясь люкетэз ортчоз. Кельшем кырӟанэз дунъяны быгатозы кылзӥсьёс но. Соослэн куаразыя приз зрительских симпатий номинациын вормись шараяськоз. Нош валтӥсь вормисез быръёз ӧнерлыко жюри. Вожвылъяськонъя рос-просгес ивор шедьтыны луоз ВКонтакте сайтысь конкурслэн нимлыко бамысьтыз. Лиана Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Сьӧлта ёросысь лулчеберетъя юртлэсь 100 000 манет вуиз быгатонлыкъёсъя «Сьӧлты в театре» лабораторилы луыса. Проект «Дом культуры. Новый формат» вожвылъяськонлэн улослы люкетаз куать устоосыз пӧлы пыртэмын. Коньдонэн юрттэт лулчеберетъя элькун министерство висъяз. Сӧсыръёслэн театрзы черкогуртын сӥзьыл ужаны кутскиз. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Ӧз но тоды Сьӧлта ёросысь Халды черкогуртысь Нина Петрова, сӧсыръёс пӧлы шедьыса, аслэсьтыз валтӥсь удыссэ шедьтоз шуыса. Кема аръёс дояркаен ужаз, тазалыкез аслаз но пуксиз, бодыен ветлоно луэ. Нош сцена вылын кырӟакуз, эктыкуз, вань секытсэ вунэтэ. Гармошка сётӥзы но, табере гармошкаен мон, может, пото ини сцена вылэ татчы районэ. Туж шумпотӥсько, татчы, что татчы шеди мон шуыса. Даже, может, Халдыысьтым кошко ини только татчы. Потому что секыт ветлыны отын и татын. Мынам табере мон, это, висемысь уг луы. Вот меня зрители вылечили, по-русски говоря уже. Сьӧлтаысь сӧсыръёс тазьы огазеяськизы ӵектослы луыса, со быгатонлыкъёсъя «Сьӧлты в театре» лаборатория нимаське. Сӥзьыл грант утӥзы, концерт программа дасязы, та дыре репертуаразы 15 номеръёс пыртэмын. Коллективзы нош ялан йылэ, 30 кузя люкаськизы ини. Самое главное, что у них великое желание просто раскрываться, быть на сцене. Они, как вот многие говорят, что мы были всегда по ту сторону зрительного зала, мы были зрителями, а всегда мечтали быть на сцене, понимаете? И я думаю, что у них мечта осуществилась, да? Да, ребята? Да. Вот. Они и поют, и танцуют, и в сценках, и даже мы даже сделали небольшой спектакль, сказку о рыбаке и рыбке. Та коллективын ваньмыз зэмос артистъёслэн кадь. Костюмъёссы сокем яркытэсь, чебересь, асьсэос ик синмаськемын. Соосты дӥсяськод ке, амалтэк сцена вылын уяськод, шуо. Вань аккомпаниаторъёссы, фонограммаоссы. Ӵектослы луыса крезьгуръя оборудование басьтӥзы. Озьы ик тужгес но валтӥсьсэ — сцена вылэ потон пандус. Пӧлазы креслоен ветлӥсьёссы но вань уго. А сейчас начинаем наш концерт творческой лаборатории «Сьӧлты в театре». Та дыре артистъёс арлысь Сюмси ёросэ концертэн потыны дасясько. Ваньмыз могӟетъёстэк луыны кулэ. Нош ёросазы соослэн поклонникъёссы туж трос ни. Берло концертсэс кык пол радэ но луизы, одӥг залэ учкисьёс ӧз тэре. Илья ассэ танцор диско шуэ, нош эшшо со Человек-паук пе. Дуннеын вань нылпиосты уродэзлэсь утё, шуэ. Светлана Добрякова, Елена Керн, Юрий Егоров, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.